Say
Daily source.
whaola mai a te au, le ali e soa soa ni mai a te au. O le viinga i te maa ma le alo ma le nganga pa ia. Ia tātou stalo. Let us pray. Hear with favor our prayers, which we humbly offer, O Lord, for the salvation of the soul of Father Eneliko, Falaniko Auva'a, your servant and priest, that he who devoted a faithful ministry to your name may rejoice in the perpetual company of your saints, through our Lord Jesus Christ, your Son, who lives and reigns with you in unity of the Holy Spirit, God forever and ever. Amen. Lalo may lalo. Ua poto le nuko le atua i le nei afiafi. Laua fionga le pipor pule anga sa mo pangu pangu ko lio tu manuvao e tuale. Le pa ia mawalungo le awo sitaulanga. La fio ti akono su le au whainga luenga mawhale tua. Le paia o le puleanga i au matanga luenga e fia. Pio mai lawa fionga le manu le whale le whaiwai le tai fono. Ia lava leo le mamano lau a fono le puleanga sa moa pango pango. Tai nane lau fono matanga luenga mo whai on tātou a inga sila whai le ne yasu. Le paia o le atunu i au tūlanga whaalupe inga o sama whainga. Tātou se e le whalau le atua le nei a fiaf. Se o tātou no manu. Ea le soifua ta ua ngā inga le au le whionga ia pātele Eneliko. Leo o tātou mafutai o nei nei. Laua whionga pātele petelo ma le paia o ainga. I tua whawhine o usa ma tua ngane o whanau. Ia e tainane ne loa i ho mai masani. Ia ua tātou o mai se o tātou te talo, se o tātou toe te pena, se o tātou sauniuni, a wā le soifua, lea sa angalue ai o ngai a pātele. Tātou whaavivi ilai le tua mwhaauau le nei viinga, e ala i le tātou alangaingo salamo le salango a tāvita, whaafta iai le atua, le atua toi poi ai le ata mai ma le soifua o tātou atua. E whaasanga e o matai maunga e o mai ai lo fe soa soani o lo fe soa soani mai le alilea o le na whaia le langi atoa ma le lalo langi e whaasanga e o matai maunga e o mai ai lo fe soa soani o lo fe soa soani mai le alilea o le na whaia le langi atoa ma le lalo langi e le tuina mai e ia ma pewa lau vai o lo leo e le tuli moe la vai
Fau jau le Leoleoga Israelu, ele tuli moia, ele moe lava. Te sanga e o matai maunga, e o mai ai lo vesoa soani, o lo vesoa soani mai nani lea, o le na whaia le langi atoa. O le ali o lo leo leo ia, o le ali o lo pa o lo lea, i lo i tu tau matau, e le taiau e le lai le ao, o le masina i le po. Leo mai o ia i lo anganga. Leo le ani lo fafo, ma lo lu fale. E a mata mai nei lava, ai oi le whawawau. Inga li tama mane alo mane nganga pa ia.
le whaamangaloina o sala, ina ia matautia oe. Le ahi ia e whafofonga mai I lo leo, ia lili mai o whafonga I neneo. O lau ai o I atu. O te wātali atu I lani, o lo wātali atu lava lo uanganga. O te whamoe mai whai I lana whiunga. O lo wātali tali atu lo uanganga I lani. E sili e o leoleo, o na wātali tali I le tae ao. Leani ia e whafofonga mai I lo leo, ia lili mai o whafonga I neneo. O lau ai o I atu. Ia whamoemoe Israelu I lani, aua o I lani I le alofa. O ia te ia foi le whaolatanga te le. O ia lava na te whaolaina Israelu. Ai ala toa mio le anga umalava. Leani ia e whafofonga mai I lo leo, ia lili mai o whafonga I neneo. O lau ai o I atu. O le vi ingal sama mle alo mle anganga pa ia.
o le wholafolanga, mai le urua itusia Paulo le Kalesia e Korinito. Lona mata upu e sifuru ma le lima, fola le whai upu e lima sifuru ma le lima, se I whapau mai I le lima sifuru ma le fitu. Leo tie, o whea o iai lo manu malo. Leo tie, o whea o iai lo tui. O le tui o le oti, o le angasala lea. O le malosi fo'i o le angasala, o le tula fono lea. Ae whawhetai le atua, o lena te foa ina mai le manu malo, ia te I tātou, e ala mai lo tātou alii o Iesu Keriso. O le upu o le alii. Leo tie o whea o iai lo manmano. Leo tie o whea o iai lo tui. O death, where is your victory? O death, where is your sting? Whamai le pesidi a le atari a onga tamaititi a onga sangato Anselmo, Anselm. He asks Anselm, why did Jesus have to die? Why Jesus had to die on the cross? Why did they torture him to death? O le vesili sa vesili ai tamaititi a onga ia Saint Anselm fai mai ai. Ai sea u oti ai Yesu whapea. Ai sea u atinga inga ai Yesu ilo noti. A tonu o se fesidi e au mai e tātou toe tilo ai ilo tātou whasinomanga. Ma tātou toe tilo ai au le fesidi na pawhatu mai ai. Tu singa ma mawhauwhaunga Anselemon na ia toe tu si ai. Ai sea ua fia. Why did God become man? O fesili o vaitaimi o le taumate le atua lea e tātou te tāpua iai. O le tātou taumawhai matini ia awa onga ma le whasinomanga Iesu e ala ilo na maliu I lunga o koluse. E leo se maliu e lawi loa, e leo se maliu e masani ai. Maliu leo whai mai ai Paulo le o tia o whea o iai lo manu malo. I le anu ai o Paulo I Korinito wa ia mata I tangata. Le ola wa lato wola ai, wola sa o loto le tangata e pei e le ai se tae au. Wola le tangata e pei e le ai se toe tu. O le ana lea le launga I o Paulo ma whaamanatu e I lato e whaavae ai. O lana o onga malana mo li mau I tangata e iai le toe tu manu malo. There is resurrection. Au le nato e tu manu malo lea e whanau mai ai, upu ia na ia talo no ai, ma tu fesidi le o tie o whea le manu malo. Le manu malo lea, wa whea matali mai ina ua tania Iesu le koluse. Ina ua tu ia o na ause, ma maliwai. Ai toi fotu mai ai, I le tafu o le koluse se ola fou, o se ola whaafouinga.
Fōlinga la ia o le toe tū, lea e malamalama ai le kerisiano matalia kerisiano. O fōlinga fu ia lai o le mafua o na poto le kalesia. Ina ua maliu le tangata se o tātou o mai e tātou te le o mautinoa. Tātou te le o mai le mautinoa ina o le atua na te mautinoa le tangata. Ai tātou te tau mate e ala i ngā ruenga e peona whai mai e le tusia korindo i tātou. E muli ai ngā ruenga le lei ma to e opo ai ngā ruenga le lei le tangata lea na ola ma whaatua tua i le atua. Le tangata e talitonu i le maliu o Yesu. Le tangata e talitonu i le toe tua Yesu e muli mai ai le tāpenanga ma le whasidumanga lea ua mana fofola Yesu e ala lea i le whala o le toe tu manu. E mana o mia le tātou ngā rurue. E mana o mia lo tātou talitonu. E mana o mia fo i le whaalualu o le tātou ngā ruenga i le lalolangi le nei. E le na ona tātou tāpena ua iai le toe tū. E le na ona tāpena ina ia ausia le ola e whaavavau. A ia tātou tāpena mo tātou ngā rurue a o i le teimi ma le aso. Ai po iai i tātou pe ona iai le nei vai tausanga o le ata vetu o le whaatalitaliga le fio mai le Mesia momo. Ia a o lava tā oso le tāunga o le tangata ua umo na tapena. O na iloa leo le tangata na ngalue mo le atua i le tangata na ngalue lava ia moia. O na mautinoa la lea na ngala o le tangata na ngalue i iai le wha moe. E le na o le wha moe o leo tātou maua leo la e wha vavau. A le wha moe o le atoanga o le ola ma le soifua ngalue. Ma le soifua tautua. Lea na whea Yesu i lunga o koluse. Ma mau ai lona soifua. Lea tua lea wali utino tangata, lea tua wa maua lano. Lea tua wa saia o na paia anga. Ma lona mamalu atoa ina ia manu malo le wheau o le toe tu manu malo. Ina ia manu malo le ustai. O le whengai ngā o siosi i le atua, a ia maua le wha moe fou o le tangata e muli maola i ala o ke riso i le lalolangi le nei. O la sanga la ia o le soifua ke risiano. Le soifua tautua le fionga ia Falaniko Eneliko na tautua ia le ngata i tonu a inga. I lona soifua mai e ka le sia manu. A uo o lava i ngā ruenga le atua o aveai o ia mo staulanga o le lufia. Sa au manongi le sa kalameta. Ina ia momoli le tangata i le atua, au mai le atua i on tangata, le ngā ruenga le o staulanga vāvala lata lea ma le atua. O le whengai ngā lea le atua waui mai ai le lalolangi neia, ina ia manatua pe le tangata o le maftanga so le atua ma le tangata, e ola whaau. E whaalualu pēa e le uma e le ngata. Le ala lea e le ngata ai le tunga mau le ngā ruenga Yesu. Le ala lea le fio mai ai o Yesu le lalolangi le nei. Ina ia awai nei o tātou mimita i me tātou te maua ma tāwai le fia. Ma mimita o leo langa le nei. Ai ngalo ai. E iai le autu ma le wha moe fou. O lo tapena ai i tātou le lalolangi le nei. Lea ua tapena i Yesu mo i tātou. Le whengai ngā o sia la lea ma le maftanga i Yesu ma lona tama. Lea ua tadia ai e Eneliko. Le saka la meta o le avea ma o staulanga le atua. O a ao ua uma o na whaapa ia e le atua e na te lufia. Le areto ma le wainga o le tino moni ma le toto moni o keriso. O fōlinga ia o le atua i le lalolangi le tangata. O wao le fio mai o le atua le lalolangi e leo ni fōlinga e ese mai o tātou fōlinga. God became man just like you and I. And it is that we are created in the image of God, the imago Dei. Fōlinga la ia lea e vai rua i tātou mo le atua. Fōlinga ia e tau au ngai i tātou se ia o lava i leoti.
Ma tātou pulu nau ma whaatau wā nau le atua se awanoa mō le au auna. Se awanoa mō le tamā. Se awanoa mō le atalii. Mō le awhawhine. Le sapina le ka le sia ke risianu. I le na ona tātou ngō mai le au le lei ma le mata ngō fie. E teu ma whaalau le lei fo ulinga o le oti. O le oti ai o le oti. Ua umai mea uma le lanolangi le nei. Ai whaapewhea le o la fou. O le tātou tāpenanga le nai mana o mio le tātou tāpena. Lea e mōli maua i paulo mto e sanga whaamanatu pea i koronito. Leo tio feo iai lo manu malo. Leo tie o feo iai lo tui le angasala lea whaatui ai. I le ola le tangata. Ua whai mai ua tawhea. Ua malemo. Ua leo to iai se oti. Ua leo to iai se tui o le angasala. Ua na o le manu malo o ke risu. Ai se i vangana. E te tali tonu ai. Ma tātou wola ai. O nao tātou mauti noa lea, e moni lea tua, o ia fio mai le lanolangi i le tino tangata, e moni le toe tu, o toe soifua mai a Yesu, e moni le sakalameta, o tuu mai e i tātou i lona tino malona totu, e faa wau ai pea, le nafea ngainga ma le maftanga o le tangata, ma lona atua, le tangata, ma le isi tangata soifua.
Tātou tutulai nei se moli o tātou tālo sanga o tātou mana tunga I luma o lea tua soifua. Respond, Lord, have mercy. Let us turn to Christ Jesus with confidence and faith in the power of Lord, have mercy. Risen Lord, pattern of our life forever. Lord, have mercy. Promise and image of what we shall be. Lord, have mercy. Son of God, who came to destroy sin and death. Lord, have mercy. Crucified Lord, forsaken in death, raised in glory. O le tali, le aliia lo whamai. Ali Yesu le leo ma moe fi le mu, lea na umaia le malo longa I nganga umalava. Le aliia lo whamai. Ali Yesu, we whamanuia ia I lātou, o e whaavauwau ma mawhatia. Ie whamanuia I tau aina uma, ma wō a pātele ni liko, un whai ono mātou toi ainga sirwha I le nei tūla le fiafi, I le nei Sauniga pa ia. Tātasi ai mau tātou manatu lilo tātou talo whātasi le talo le ali.
Masiai ma le whautua talo le tina pa i au Maria o le na whai le lingi. Le whaola o le nalo langi. Si o alofa le sina. Le tina o le ama alofa. Lala ilalo pa mulmuli. O le avanoa le nei, mo le tantu mo li mau. Ia, o umono whaatulanga nei mo li mau. Ia, e penai ni tātu whamu mo li nei vai teimi. Mo li mau a le ainga o stauranga. Mo li mau a le ainga ti akono. Mo li mau a le au whainga luenga. Sui o le ainga. Ia, ma le avanoa mo le lautele. Ia, o na lunga lea sui o le tanga luenga le whina ngalo pa ia. Ia, o le sanga lue ei lea fionga ia pātele. Ia, o le afua tua i lunga i nei li tātou taimi. Ia, maua le avanoa o staulanga. A whai le leile a li a tasi o tō au m tātou lima se ave se pati mo le atua. E la malisi mea nā Pātele Eneliko. God is good! All the time! Le fiolo, fionga le te maa le puleanga. Fio le fionga mo se niolo mo le mamalo la uso au staulanga. A fio fionga i ti a kono mna i o tō whartua. Su foi o sunga i whawhia ngainga ma whartua. Te nane foi le a fio mai o tamaita i sā. A fionga i le mano le whale. Vai o le taitai whono le tātou puleanga. Pa ia lava leo le nofo amatanga ruenga e fia. A fio ulu ma taitai. Tei nane o tūlanga whaalupeina. Whaatulou le nei tūla fiafi. E o tōwhia au o te leititi le au ainga o staulanga. Whai masui o le au ainga. Ia se whai se mori mau e tu sai ma se mātou mawhtanga. Ia ma se mātou uso i a Pātele Eneliko. No ua mataina lau whamtalanga i la fiafi nei upu e fiafia ai la fionga i a Pātele Eneliko. So se whaatasinga e so se whamtalanga e so se avanoa e tuu i la fionga i a Pātele Eneliko. O lainga lava ia e lua e fiafia i lava Pātele mai a mata i lava lan whamtalanga. A whai e le leile atua, tu whaatasi o tātou lima pati mo le atua. Nei wa umanka kou paki mo le akua, whaftai. Ia malesi la mea nā e whateitei e Pātele le mātou sone a mesia le tātou sone le sifo. A e Pākele, God is good. Ia e ke i umai mara aufia mo moela i kongo le polokalama. Ia o lainga lava ia e lua e amatai, so se saunoanga ma so se whamtalanga e tu le fionga i a Pātele. Ia amatai lava mai tā ua lava i lana saunoanga. E ele tapo sa e swafa ia Sister Timothy rungai Mount Angel si le fia le pikpo mai lato uma sa o tauina i Mount Angel Seminary in Oregon. Tapo sa i longa a tose 5 futu le umi. E Paulor kangaka e Paulor tapo sa e fefefe umai lau se mngario Samoa. E o a ia paker ke ufilo e kasiarkala tapo sa ka mo e paker ke ufilo. E fe mai le tasi o saunoanga te mai te sai whapea. A priest who likes to sing is a happy priest.
So o se taulanga, so o se whaife au e fia e pese. O se whaife au po o se taulanga e fia. O mai ale whamtalanga wae, e le pose lilo i le silfia le tātou puleanga atoa. Leo lo patino iai ma mafu ai le neia fiafi. Nea fionga ia pātele Eneliko. O se taulanga e fia e pese. So se whatasinga foi, e mai se foi se mātou sone sifu. E a fio lo pātele Eneliko i lunga e amata sana saunoanga. Ka ke whaalongo kua le mui mai, al mako songe sifu so le whaalongo kua le komu mumula sau kua whamai. Pese. Mātou whatasinga muli i male, fionga ia pātele i le sone sifu. Tūla i foi pātele i lunga a matalan saunoanga. E le toi whaumia se whaamtalanga. Ta tonu o matua mātango fie le saunoanga ma le whaamtalanga le fionga ia Moseniolo. So o mai ai ma le whaamtalanga le fionga ia pātele Ralph, mātango fie whaamtalanga. So o mai ma le whaamtalanga pātele Pio, e le koe umila sa whaamtalanga. Pupu uar whaamtalanga ni a fiafi nei. Ai umai fo le whaamtalanga pātele Eneliko Napo, koe ki luas fulu, korus fulu mi nguke le umi o le whaamtalanga. Whaupopo iai mangai pese se kōp, ia wā ki di ainga umi le whaamtalanga. Ma fuono u whaamtalaina le tūlanga ua e peo no utano atu e le pose lilo le silfia le tātou puleanga. O se whaife au e fia e pese. E moni ei la saunoanga te maitai sālea o Sister Timothy. A priest who likes to sing is a happy priest. Whauma whaamtalanga ele. Whauma se mori maule a fiafi nei. Ina ua longo mai wa. Whailangi fo launga le fionga ia pātele Eneliko. Sa au toi whaasolo i lau camera ma. Ma lau mea poe ata e sue mai ni ata o le mātou maftanga e mese le fionga ia pātele Eneliko. Nau tau aile le ata o le fionga ia pātele Eneliko le mātou semina le RE sa whai St. Teresa. Nai masina po nai vai aso lava pe kasi al vai aso e vai ai maliu le fionga ia pātele. No whaungaina leo le ata leo pātele tu ilunga e whai e whasi silanga ele tātou puleanga, ia po le media foi o tātou puleanga. E whailoa ai ele ngatan whailoa, ia e tālasanga inai foi, ia tātou tālasanga, e tātou te talo mo le anganga o pātele. If I'm not mistaken, probably the first comment on that, under that picture, po le ko mengi mo mua lava I lalo I fo le ata lea. Always smiling, always a happy priest. Te le loa, te le mantua po e te ngata na ntusia mai lalo, ai a whai o oe le ntusia le ata, le whamtalanga lea. E moni ma wha maoni le saunoanga. O le ata lea pātele le ilunga o tātou media, o lo nofo le pātele ma smile. Smile le mai am whasang sao mai tātou il kamela. Al whamtalanga la leo tangata, e moni le e whamtala mai ei winga I o pātele. Always smiling and always a happy priest. Ata I taimi uma, ma fia I taimi uma. O lau lea whamtalaina le fionga a pātele ma le mātou maftanga I le vāwa o pātele. Ta ilo iai le io le wainga o staulanga. Ia whapena fo tātou puleanga. O le upu moni na ua ufai tau I whamtalanga ia po whaupunga le tangata. O toi nofo le mo toi mawhau. Taimi umai matital noi ma le fionga ia pātele. Ta ilo I te ua sea. Le ai se taimi e tasi lava a mea o te whaalongo toi ia pātele se ola umkanga ruenga e se whaalonga kā. Se ola umkanga ruenga sole e se ma le whaafiki, e se ma le whaavaivai e whakuso e ngā kupe a mā. Se o kangaka se e se whaalonga kā. Ia po au sosoangi fo I a mā. Lau e kālesia, ia po kā koufo e oska ulanga. Nei se teimi o te whaalongo tua I se mui, po se whaamtalanga
e le fia ai patele. Patele foi le matou mafutanga e winga nai si le fia le fionga mo seniolo viane. Fionga patele pe e poses patele Eneliko le fionga mo seniolo viane. So se teime fai el matou tau mafutanga pe a uma matou fontanga. E nofo mai mo seniolo le spito. Nofo mai patele Eneliko le spito. Ti ngale vevesi feo tanoanga por fa soa mo seniolo ma sei si fai feau. E tau mawhai a patele Eneliko e capture mai le attention le fionga mo seniolo. E fa pealo na lima. Niolo. O le sila kemi. Ia wau mai taua lei. Nga ngau whaakafa kua le fionga mo seniolo, whakea mo seniolo. Siolo lai karkalo mai fo ilau kam kakarangoa ka uai au ke whaasanga i rumai o. Au inga i o patele whaangalung tā. Ia, a tonu fo nisi o taimi e. Whiko mui fo i kako pule anga pe a o inga kako whaalong so i pese a patele. Ia, au inga i e whaamtalanga tā fo, e whaangalunga tā. O le amisia le fionga ia patele le mātou mafutanga le sone sifo ia mese le tātou pule anga. Ala le ko yese fai fe au e pese se ibanga na ai le fionga patele Ralph le so mai ai. Ka sia le leo pe le leo le fionga patele. Ia tatu talo ne fiafi na o fionga patele petelo. Ia se tatu au ainga i tu tele mai tu taulang. Fio foi tatu te mai pikpo ma la valor tatu pulang. Ia fa mafan fana le atua le tatu au ainga ne fiafi. Tatu talo ia sau fanga le fa inga malanga le fionga patele. I lona alii ma lona atua. O le vi inga le tamā ma le alo, ma le anganga pa ia, pe o le vi inga e sailam tanga, fa pe foi on po nei ma so fa vau lava. Amen. O eo leo staulanga e whaavavau e uinga whaatasi ma meki sa teko. O le maua e pika Paul Brown, once a deacon, always a deacon. Lau fionga il tamai pika Paul, ko liu, lau fionga il sui e pika Paul, mo signolo, lau tō fionga i le o staulanga ma ti akono, su mai o le au whainga luenga, ma le pa ia maulunga o le tātou puleanga. Vai atu le fio o le tātou wali o Yesu, i lona tino whaasaka la meta i lona fio anga pa ia. O le tala o le soifua o patele Eneliko, o lo whaamatala i le tus pa ia, i le whenga inga tuai. Ina ua foi mai apela amo maona a inga ma na au, o toi whasa o loto mai lota malona ainga, sa ave whaatanga tau taua. A o anga ia tu le malanga i Yerusalema, ma manu ma le oloa na o mai malatou, o na whaafele le tupo sa lema, leo staulanga o miksa teko. Walaula wane leo staulanga, ta umafa, e tali suai le malanga. Fai mai le tuspa ia, o uma le tali ngā sua, o na wala au leo apela amo i ona ainga mana au. Tō se inati o leo se taulanga. Ta i se fulu mai mea uma na tātou au maia. O na whai leo le whaalolonga i leo se taulanga a lea tua. Ina ua uma ia mea, o na whaapea leo upo leo se taulanga. Whaafitai apela amo mau ainga, whaafitai whaaloalo. Ai whaapea. Ave mā oe le o loa ma le tamau ainga. Ai au mai mo au tangata.
O le ngā luenga le nā a le ostaulanga nei. Sa ngā lua e sa ili tangata ma whawhanga tangata. E tele pātele ai le lau pātele. E tu ese fo i lea pātele. Le fionga ia pātele Eneliko. Pātele Eneliko sa ia mili ina langona o tangata lotu i lana pese. E soifua i se o langa fia ma le tau sa fia. O te iloa o lea la whaatoa e al polonga o le pese a pātele ke le mete na ua leise pātele Eneliko. Awa e mo ia e le leil pese a pātele ke le mete. Ia e sili ia le pese a pātele Eneliko. Sa maualunga le tali a le atua i ngā luenga Siliako Mastina. Sa ta se i fe aua le atua. O le maualunga lua pātele. Lua pātele na tupu mai tonu o le ainga o Siliako Mastina. O le fionga ia pātele Petelo ma le fionga ia pātele Eneliko. E le umisa matautala pe ona ufai atu. E whamatala lava le tuspa ia, le tofi o staulanga. Sa ili e isi le oa ma le tamau ainga, ai sa ili e leo staulanga a le atua tangata, ma whawhanga o lātu wanganga. O la mātou maufo i sa momoli, i le tu mālo le fionga ia mosiniolo i tuale le alofi. O le upo sangato i ke nāsio, tātou te o mai le atua, tātou nonofo i le lalolangi, tātou te toi fo i atu i le atua. We come from God, we live in this world. And as we live in this world, go forth and set the world on fire. Ia mātou te fia e momoli atu le mau, o le fionga ia pātele Eneliko, sa fio mai le atua, sa ngā lua i le lalolangi, sa ia whātutupu mea te tele i le lalolangi. Pātele Eneliko, you have set the world on fire. Amen. Lo wale a fio mai o Yesu lo ra fio ngama malu. Ma walu o le e akure, ka maare puleanga. Le a fio ngai e piko po. Ko lio e tuale tu wada wao. Fio foi le fio ngai le sui e piko po. Ia viane e tuale. O i o le uosi taulanga. Senga o ti a kono, faltua. Su foi suga i whiangainga mo whaltua. O ia le puleanga i lea whia mai o lau whioga le taitei whono. E maisa le puleanga i ona tūlanga tofi. O le pōr kalama, o se mōri mau ari so soani mo whaltua. Le kele sa mako kala. Lea wa sa ungoa le whioga i a pio afu. E maise fo i le whioga le ti a kodo i a malaki. O vaenga o mga le soifua ka ua ngā inga o pākele Eneliko. E ala no na wala uinga i le puleanga e maise le lalolanga. To finga o si taulanga. Sia mātou ai o mafutanga whala ufai ngā luenga ma pākele Eneliko. E se fo i le alofo li pākele li kofinga ali so soagi whalikua. Fautua i le ngā luenga i me e ao ngā ai mā kou le ngā luenga, ma le lei ai le ngā luenga. Sia u ngā mōri maula i kiki le whioga i a pākele, e ana le mako mafukanga whalau whai ngā luenga. O aliu so soani ma whalitua ke le fo i se sao pākele, le ngei fo i ngā luenga. A wale whai ngō fia le ngā luenga le aliu so soani, ma le whalikua lo whakigo ngei,
I to tonu e kalesia ma mkanga luenga. Pei kai o le ku alalo mai o le whioga ia pākele le galuenga. E whao sofia i foi o mātou tangata e mātou te ngālulua i le galuenga. E maise foi o wharekua. Pākele o leua sa ungua pio ma whioga ia pio afu ma ti a kono fia i pese. Sa o le lei. Ska mai kaimi pupu leanga ma fuku ai pākele i gaua kofi aku e le piko poi ngu uli. E se foi le malio le afionga ia Eneliko. E aluanga la unga. Fa pea ia la uma. A sia kulo pākele o lau koe o baigis karaka. Koe so o le la unga. Ia masao ngoma ia o le la unga ua fia uma. Ia e kuai mai ka kongu uli. Ia la leo ka koe so o le la unga. E se foi le malio winga o pākele. Ia maleango ngoa ia pe o sa ngoa i foi moli mau bobo aku. Sa mako moli mau nga. Ali so sangi faltua. Di soifua ka ua ngā inga o pākele. E ala le pule anga. Ia male lalo langi ia koa. Whai ula mako moli mau. Na mako pese. Mo moli ei o mako walofu anga ia pākele Eneliko. Haftai.
mo le avanoa le isi o tātou ainga. Tai atu la whaingaruenga. Whaftai molo ua manoa. O a ua Fatima, Strickland mai apia. O te muamua o whaatulo watu le. Eukaristia lona nofoanga pa ia. Tai o Sauniga. Le mamalu o le tatou afia i lenei aso. O te le molimau ona o patele aeala ona o tula i atu. O te fia auai lona Sauniga ona o lea ese le toʻatele o aiga o patele i upolu ae lē mafai lava e afia o tu lava matou nonofo o se na ia outou le molimau o le faifeʻau e agamalu faamaualalo e ava o ai aʻu ae faapena lava na ia e afia atu lava e lē alu ia o le taimi mulimuli na ou talanoa ai i lana afioga na amata mai a fepuali o lagi lana alu atu ona o le 28 o loʻu atalii laʻitiiti o Giovanni na fai a June ai le iesa mea nga faia musu tamaititi fai mai o ana suenga ona o taofia ai la ia lea o fono patele malia lo finngalo patele ele mana o tamai fai songa sfanau ai au te sau ia fa pena ia le ma talanoa no le taimi muli fo le nana o talanoa ai ilanga fionga ale matou au ainga i upolu pe a fio atu patele o le nai fio mai le sunga ia faltoi ma le faltua ia violina ma lolo e fakasa ma lolo manu malo o fetalenga ia faua ama Katarina o le matou au ainga ngai i upolu i le matou fale pe a fio atu ia o talienga ma fia ele ai fo i se taimi fa pe e mauteo ai pe fa pe tatou o out le ai o le fale lava e fai e matou fia malatou ia e pepese a foi le kitara ma le ukulele a faltua ia violina ia malanga itu ainga mua lava o le misionale o faatuatua le afio mai afionga i faifeʻau patele Falaniko Stars paketaki lo momoli mai ala to lo faanga atonu ai malanga mai ia seisio la ua pat le wo mo mai ai whaftai molo ua wanoa ia
te iloanga ti ai whaftai tele, pa tele petelo, whantu au ainga, wha maisele atua. Ia, soifua ia lau fia man, ia manuia. Dio yo vaenga ia sa nuele fionga ia patele ia ai ale ai mo le no ai tu mai te talo na nei vai wanga pol lo se dio ia o mo fo le no o le tanga luenga le sa nuele ai le fionga ia patele o le fingalo pa ia o Yesu i vai loa ia a fai wale ai ia leua i mai te telefon Okay, mo ai whakarofo i le whio whaadilo re kako wadi i ronga whio anga o le sakala me kore rofo. Ua pa ia le mau kakapu ai. Whio le whionga le pikapo, suia pikapo, whionga le ku ainga sa, ngai ki a kongo mwharikua, au whenga ruenga mwharikua, mai se le whionga le kai whongo, pule anga sa mua pango ma le lau, ma ka whale whio le whingaro pa io Yesu, Amerika Samoa, i vai loa, ia. Ka po i mai ase i o whaia se kako whamakalanga, kusai o kako mawhakanga ma le whionga ia pākele. Ka iala le upu leo kako masangi e asu whapengei. A mu ie whanau noa, wai whamawhangwhanga inga i lako. I le koe pose dilo le kumo le loko le whango ngoa, ma le loko vai vai. O le wala upa ia le kua le ka maasa mako ngā lue whakas. Ai whai me poe le upo le kua, kako ngofu sa umi, wa ka kere roi kai mea o mai le kari o kangaka. Whafkai mo muri maui o mai ak. A maka mai kai mirang mako ngā lue me le whionga ia pākele. Ai whapes kala pupo, le whionga pākele, ko a kaia pukinga. Sao wa ai ai langa whionga o ngarue i fukinga. Ai le i wala laka se mawhero inga malanga whionga. Ke wa ai mau ia ke ia. E le i angofo i elo mawhawhau. Paul mengo i loe kai mirea. O i ol pakele. Ai Paul mengo o ai ai kai mirea o mai ai kai mingei. E se ai ia. He's a unique person as far as I was concerned. He looks very special. He's kind of like uncommon. I watch him at a church. Kare sia sa moi fukinga. Nga yelanga fionga i se mariungu whai. O i ngā mawai hai le makau kio le fionga pakele. Ai ku urala ia kala umai se kako o marikai mirenga fio mai ei vailoa. O i ngā lera a makai se whamkalang. Kele vaenga o
E ma se fai whikalainga mea mwhapea. E mo i lere masa. Kulanga whare isa ma komul mawinga inga wafia mai o ia vailo. O le mea mongi lava. O i in a way, o ngolea, me muanga maka inga, porfola inga le upu. E ma aki langa sau, e ma lu langa sau, e poko langa sau, a pea lai le whaingo whiisi ngangang mako wharungorongo i le ai. A o ia. E se aronga i au mai. O ngolea. Forfola ingo le upu. E aluarua ke umako paki ronga kongo le forfola ingo le upu. Ongo se mea ua oso i ronga mawhawhau pe a, pe i se mea maa ngai anga whaisi kangaka, ai kauangi ai kongo ma mere wo o mai elanga forfola. E mako ke paki ai inga ni mea. Ai aluarua fo i pe onga mle mawinga. A whai ua oso longa mangaku se pese, kaunga usu i le keimia re kalawhenga mele upu le forfola ia. O i ngā e mako ke whaalonga i le pese. Paulo se whaiwhi au pei fo inga maa ua i se whamakaranga pu. E kau, e se fo i le vai e kangaka. O ngai whape, o, le fo i la sau. O le mea e mako ke mangkua i le whaiwhi au lea. Whai a ia sau ami o le lei kongon makanga. Ki a peke le, e angia lo suafa. Le mwhainga le angia. E fia ia i kangaka. Fia folo mai ngaruenga le leia le kare sia rai whai. Ia oisio mako i e fo ia. Kau maka muri ai fai whapea ai ule. Au lea lau a fio ngei e wala aupa ia rea kua wo i. Ua mako misia ia o ngā wingana i e. I le masangi ai mako. Ka ngakalawa i malanga au onga roka i kairoko ka se mai se fo ingisi. Au angi ilo lima kamakau mea rai whai lima ngavate. Alanga fionga. E le skura fonga whapenga. Ia fola uma mea uma inga ia la longa le kare sia o ai le ngarua i le mea, o ai le whai i le mea, o ai le whai i le mea. O langa fionga i fia kangaka. Fia le kare sia. Fia kupulanga kalavouma o lako makua. Whawhenga mako iroa. E ia isi kaimir whalanga le upu. Pe ua kauma whamafa hoi le kure e whalunga koe pose o kengianga e mea le pose whaukuanga le sau. A le parengi e o lau whalunga longo i e mako nge makua. Ia e arua reisi o kaure sa o le wa aipsa i kurodu maru le kua. O ngā ua awe se sera wa kunga le upar koe. O ska ngaka e ku sa o asang karai sa o kara sea le wakun maru le kua. A e le masangi i o ngā winga. A e whaisi kou fongo i se maka upu. A o ia reka ika i ai. Ia. Sa ngō mare maru me uma whapenga. A wa aku waku rosanga whai unga i e le lenga e sapoa ma i e se i kurodu maru. Ma e whau kua ma i e. Au walawangi i e ui ese. A e auru ese fo. E whapenga le anga fufuoro sa au ikisa ngaru ese. Ke ua kai au ese ngaru kere o foku mai. Ia. Ma kere leo liu le wakunu maru le kua. O ngā wingara ia. Fia se i kurodu maru le kua e whai papa kiu mor whangau. Papa kiu muri la lela aka uaku se i kurodu maru. Kai miria losi mai o mako whare anganga i Amerika. Wa ngā o ia. Ia, mako uma. Longo uma roka ka uma a whai mea lea. Ia. O roi daso o raka koe wha mangaku mai roi a kia. Daso la renga wha kingo e wha moe lea. Mako wale maru. Whiu kau su e se su ngua mangu. Kei rou mawar ka kai whaia. Saurolo o kari i o whaku. Adu i o rau whai le. Wha moe lea lau karavau. Ke de lako leo ke de o feel good. Ai whai mero o kari inga o kaungo i o. Daddy. Sau. Ia. Sau kei mingi. Sau ke de lako wham. Se sau ku whamai. Ngā pā ke le amar ngā kare ku kāme hai. Waku le leo fia. O walu ro. O ngā wingara i e whangarong kaya mako. O ngā rea. Sa whai o lang saungonga. Sa whai o tamaa. Wale ingis mako ka mawhare a ngangolo. Sa iri mangui e whafu.
Awanga makongi, e keringa pisi wa loko la iki makangadui. Ala wo ngofo ya se fefe au inga. O wala ko rofa pe sa o le ia va ia lo kari. Ngo ka la ku do fia lo. Ya e pe ia mako faksinga masangi malanga fio. E kakauanga fa yesanga pespesenga di kaiminga. E uia nga makongi pe ko fa e mai kamiki ko di marai. Sa pese ia langa fio nga mo mako de fia. Mako paki e. Fa plate uma me uma sa ngolo ia o lola ia ave uma kufa uma ia inga me uma fapenga o sida ia ku manga mako mukanga runga fai a o ia nga fionga o sui a ko ai me uma bio o se kanga ka e sidi o fia manga ngau fai ni melele ele se kala se ar kala dia a o mako ka penga mo sa nginga ia ke ale ke akungi inga ua uma mea uma o whaakingo mea uma. Ele umalang kalanguanga I mea I ongolea. Fia longa loko. Mea ua whaakingo lang kama I makanga ruenga. Ioi. O le mea mua muele I eo mako ua whaadea nganga o lo fo mai. Ao le longa rua inga ua kaungo mai. Ele kao fia sa ungonga. Moa le isi mea le pe inga maua isi moni maui. Whai lo se rua kalanguanga ma le fionga pa kede. A le lei o e kei mea ku ua I wha uma. E ke ngofo mau e ngai le whanga e aro. O mako masangi umai whainmenga. Ia e lakua, whara, o amai oe. Ia, kako koe wheroa. A lai kau koso mea iskanonga. Ioi, kako koe wheroa. A e sa wadi pea oe. Wai ke kuloa. Ia, o I ngai ke kua isa o poime po wherawa me ke fia. O ngā winga la ia. E mako ke le whaangalo inga. O whapele sa mako kala. E se le o mai ngot whingalo rea kua si o mako kama. Wāre mea mo I lava. Inga ua mako wi loa re kūranga o loo iai. Sa whawhau kua pe ia ke ia. Ka pengal melea. Ai pe ka ewhai mea ka ioi. O le whakasinga munmuri au karavaurenga whaide onge. Masi iei mako I ngā pe aka koe ke pai kua. O ngā wingala ia. Pe ua kau mai ese mea kau whika whaarkanga ka rea uo oi on kai. Sa pese ai anga pese I dasorunga. Le ai seisi kaiminga o longo ai pese pa ke le sidi e kumare kaiminga. O le kaiminga sidi lau whaarunga dasorunga. Le kaimiranga umi ai le pese. Wa o lewa kuwa pe. Pala mea umi kuwa whaiwhi au ele wha. Ai leiro, lai wha kardia, lai alu ngoka. Lai alu ngoka e leise leo. A mā kou ai ngau o ali mea muri whai mai loko. Mā kou paki roa whape, soli. Koe maka ukian me o whaingi whaiwhia. Ao langa pese ke re muri a ngā mo mā kou. Leo whiai. Inga ua awesi o mā kou ka mā. Lea so sā muri a ngā whainanga misa. Lea sā longa iwa. A whio mea ngā whio ngā whai umar mā kou misa. Kere ngā pakpakinga ngā whai ai kau pese ai whoi ang kama I pese I aso lava lea. Ia ako ma leo fia. E mako vai akoa. E leo le lei ako kola ngā whionga ai lei me singa ike peka. Ai mea la koe kasi so ngā so koe la songa fua. Aso rua wala aure ako. O le aso konguan ngā rivi ei. Kulo wa le la wha o ngā e kala mea kupu ia keo la so ngā. Ngo ualo ke aru I fia alu e vai o vi ei. Ai ke ua wala au mai mako ofisa. Sau rea la ka kua whare mai ranga whio. O koe aru le whare. La kua le mako o. Wai o mako whare nganga ele whare mai. Au maa ue ko rua le waku kawa. Ma ke laka kudo le malai kiki rei whangaru. Ai sau rol call, cold blue. Siri mai roa le kawa reki. O le are unga ngako wha. Wiki rei mamaramu I cold whafa mai. E maka ungua kon malai kiki. Ai ka umai loa. Wa whio langa whio. O le la ngonganga o mai kaimi rea. Ka kok sira fia umai kaimi o mea whapengi. Pewa, ka le lo whamkala. Ua maongo ngua ia kau I owa le koe se kala. Mua lulanga whio. A o ngā wingara I le mwhaing whamkala umbalingi mo na mau whakau wha amaleki. Na le mwhainga ngalo I o ia. Se kanga kai fia, se kanga kai kausa afia, se kanga kai kau karasao. E poko I ki riva le upo rea kua ia so umaso umala.
e whai ngō whia la i kiki. E ko poe le langonga whai lele. Hele i lava koe, mengis whai upiskotu. A le maka ngō whia la ia. O kere o whape aku la, o olo e la sai so o ai denga. A waku rore karisa o mako mo onga me umala. Le upu fo inga a waku e ia, o ngalo ia ke ule ngore vai kaure aku wiki pos me wapenga. Ka ngō whia malonga whai ngō whia. A ke refo i longa nguru inga ia. Ngā alura le masau kala. Ka ko ngō whasau. Ia a vea. Mankua ai oi. Whapere o raingi e o mai e whaparangi ngō su engi rangi maanga i e kaule e kako mawhauwhanga. Leo ai kala fua mai e. E momori e koe upu mo le whionga e apa. His unwavering level and dedication to God's people. May God grant him eternal rest and give us the grace to continue his mission. When we part this place, let us honor him by loving each other as serving with open heart. O ngā wakua le malau kalsanga e kasi whai wela monema. Se i kako o vea se miku nguke se kasi lava, ka kalo i whaia oilo loku. E apa kere, malau whalo alo, whawhikai. Thank you very much. Mas ka paki mo lang a fiong pa kede nga ka po sinal ko. O leo la malama fai u tanto Sauniga e peona iai le nei tau ao whainga. Tofu pulo kalame, ia se iau o lava i le vaveao, maua fo i reisi mo li mau le aso antai au, ia i le fitu, ia le nae whai e malwha mawhaenga, ia whai e wa e fia mo li mau e nantaimi, ia maua le awa noa e whai sau mo li mau e tutongi e le tongia e whai fua. Ia utali tonu a maea, ia ona whaasolo la leo tātou Leoleoga, e le whionga ia pātele pio, ma le komiti o pātele anti, ia ma pātele o asalemo, ia peo la to'o ia le tūli tātou whaasolonga o tātou Leoleoga, ia e peona ia ona whaasolo la lea, la ngai umil po, e whaasoa mai ia, e isi toia ina. Ia e momoli le nganga whaaftai, le nei taimi na ua whionga le pipo ko leo tu manuvau e tuale i lau titi whaitama ia e mai se fo i le lava papale au whenga iai ia ma le maliu o se tasi o au aunga ia o usoa o staulanga o ili pa ia lau o staulanga le whio mai le sui e pipo whionga le chancellor ia e mai se le whionga ia patele pe telo ma le tātu au ainga ia tātou tu talo pe le tua ma talo whaatawa nau le tafu o kolusi. Na ia mawhai ona toe tuto pea ni isi a wane ngā ruenga whaanuanua le tua i tonu le tātou kuleanga. Ia au le wha mai senga, ia e tai nane le pa ia o ainga mai tu tele mai tu taulangi. Ia le tātou tāngā ruenga nai whio mai laua whionga le malu le whale le tātou kuleanga. Ia tai nane le lau a whono. Ia malo le onsai, malo foi le lava pale ma lava talo, ia o tātou tā pena toi aso ma toi taimi o le whionga ia pātele, ia i tātou ave i le atua, ia o wā se vi inga, ala langa i a ngeru le taulanga o taulanga, leu toi whaafoi, ia lea sanga lue ma le whamaoni, foi le ia o le te whono ma le maru le ainga ti a kono,
mo le tai mua la whai ngā ruenga, mo le malu la whai ngā ruenga mau tau whalitua, ia tātou stalo pēr mo whaatau wānau, mo whaauau, ia o wāne ngā ruenga, ia o le ai lava le manatu iaia pātele Eneliko e pēr na iaia mō li mau, ia i tātou ngā rulue ma le whamaoni, tātou pese fo i le atua e momoli ai le whaaftai, ia ma le vi inga le whaamanu. Whaaftai atu i le isi o mwhai o tātou mafuta le nei asu, le ngata le tātou puleanga, mai se fo i nisi o la whai ngā ruenga mai lea whata whai taulanga, ta māmana mālo le runga a whalitoi, ma le whalitua, ia ma nisi o whai whiau, whaaftai le whaatoa ia e mai se le lawa pale ala le tātou sa pai o le nei taulanga mo le nganga o pātele. Ia foi o le tātou whai ngā mālo i nona i tawhai fia, na e whio mai whai pule o se toa, ia mai se foi le tātou whai ngā mālo i no toi whale, ia mālo whaaftai. O le a wha uma le tātou mawhtanga, ia o na soa e noa lea man whaatinonga, ia o le tātou leoleoga. Ia tātou tūtūlai i le tātou stalo. Le atua ngalo whamanga le ie whaafonga lofa i la mātou stalo, whaamalo silo mātou whaatua o lo walo na toe tū mai leoti. Mai mātou te whaamoe moe o lau au na nei, pātele Eneliko Falaniko Auva'a e toe tū mai o ia. O mātou wala uantu e ale no mātou o lio Jesu Keriso lo walo, le soifua mo le whaavavau whaatasi mo le nganga pa ia, o le atua e whaavavau lava. Salve Regina, Mater misericordiae, vita dulcedo, espes nostra salve. A te clamamus, exules filii Eve, a te suspiramus, gementes et flentes, in lacrimarum vale. Ea eco, adornata nostra, pilos tuos, misericordes oculos, a nos converte. Et Iesus, benedictum fructum ventris tui, nobis os hoc exilium, ostenes, o clemens, o pia, o ducis, Virgo Maria. O le vinga i te mamane alo mo le nganga pa ia. E ringa na saira tanga e whape foi ona ponei maso mai whawau lava amene. Keriso e mātou te iwo mwhafta iantu iante oe. Wano kurispa ia ne whanai nai nana. Ia whatasi le lima untou. Ia whatasi fo ia mana wanga. Unga whamaniang mamana le tua le suafo le te mamane alo mo le nganga pa ia. Amen.
fio pe ia o tātou ri whaola I runga na whanga tō mau tau whātūlanga fo ili. O tātou leoleonga fufue a mate leono. O leo futua awha le lima. Ia, o lo maua si suati, si mai vela I whafue le tūlea. E tue maua I fo si malu si anga. Ia, e a mate liai o tātou leoleonga. O le ala le nao tūlai, ia le nei e tūla o le aso. Ma lua la ufionga le pepo, ma le ostaulanga, ia le wata penga fo isi me suati ma si vai vela ka liai le fiafi. Ma lo fa alo al tele, fa aftai.
singa po tātou whainga leo nea fiafi. Nā mata tātou angelu, nā mata leo la unoa mo tātou whaipesi. Ia, mana ia fuile, ata leo o tā pena mai eise tātou mtanga ruenga fingalu o io Yesu ia lao. Mana ia fuile tātou mtanga ruenga o tau mai whanua. Ia, tā pena mai tua. Tā pena mai tua wai, tā pena ia tātou o whaipesi e o sau. Ia o sau ni mai fuile tātou o whaipesi, lo whanua tele. Tātou whainga leo mō mua, tātou o whainga luenga ma whatua, sosoani mana i o tō whatua, i kura o whainga luenga. Whatasi ai ma tātou au maurunga, whasao marisi, ia nā ua rupu o whaipese i e rua, ia mataina ma talaina tātou whainga leo nea fiafi. So mai ai tua, i le ono 5:5, ia porto e 5 minute o natane o le tunai fitu. So mai tua tātou tanga ruenga a lao, whangasa o laulii masairele. A lao, whangasa, laulii, sairele. To e 5 minute e tāne o le tunai vata. So mai ai aua, le pua, whangatongo, mapangu. To e whaafonga, to e 5 minute e tāne le vanu, aua, le pua, whangatongo, mapangu. Ia o le anganga se tau whaamomua nei tātou tanga ruenga ko i nātou nei i o lo au mau i leisi tua tātou motu ko lo whaisina mau i o le mea lana ai, ia o lo whaaloan lava, whaaftai.
to le wa tātou le tūlai ono o le po o mai. Mata tātou whātsinga nea fiafi le swafa te mā le alo ma le nganga pa ia. Le angelo le ali whātonu ia Maria. Se olofa ma. Ne uma o mami o Yesu folo walo. Tā se mātou tangata msala. Iona pumi ma le tuaso mātou otu. O au le wauna le ali ia tau ia te amen whetanai mai. Se olofa Maria o tu mua rikasia o iate o ele ali. O manu oi whine uma o manu o Yesu le fuolo walo. Tua i e tāse mātou. Leona pone i le tuaso. Ne ano le atua o whai amtinu tangata. Se olofa Maria o tu mua rikasia o iate o ele ali. O manu oi whine uma o manu o Yesu le fuolo walo. Ia tā se mātou tangata msala, iona po nei o le tuasa o mātou otu. Tina ko ia o le tua ia tā se i mātou. Ia tātou tatalo. Ia o mātou loa whitalainga rā ngelo i tūtin tangata o walo. Ia mātou te ora tuai nātou mai no kasia ia ngai a te mātou lo mari o ti ngā kuruse. Mātou te ora tuai no toi tū manu no Yesu. Manuia Maria, to lau whanau le nei a fiafi. O e sila fia le mafu anga lo mātou poto ai le atua. E ala i lau wala au pa ia, se tasi o au auna o le o stau langa e wha le vau. O le sa tau tua ma puno wai. Na e ala lau maina o lau tala le lei. E maise o lau ngā luenga le atua. Mātou te poto ai ma le nganga wha vau le atua. Mātou te tatalo whatasi wha le ekalesia ma le ainga whatasi. Mātou te manatua pēr ia mātou tatalo le atua. Le anganga le fionga ia pātere Eneliko, ia ea lofangia, ia mauaso na maupusanga whatasi ma lau o fio, i le ori sanga i tū mau e wha vau. Whatasi mailo wanganga pa ia i le mātou pese pesenga i le nei a fiafi. Pei whio ne e whatani wha mealo whaina ai ma wha aupenga ina ai, na au na ia pātere Eneliko. Le nganga fui leo le pespesenga nei a fiafi le atua. Fio fui no mātou leo e vivi iatu i lau a fio. Lea fui leo ma mātou talo sama. Ia e alfa i ngā malanga se o mātou te mā ia pātere Eneliko. Wha manuia mai le nei pule anga. Ia e maise le au whai ngā luenga le atua a lau a fio ma wharetua. Tai nane fui le lau mua i whasao malisi. Le nātou pespesenga i nei a fiafi. Ono o Yesu lo mātou li i mātou te ole ma lau atuai. Amen. Le suafa le toma ma le alo ma le anganga pa ia. Amen. Ya. E tono leua mautu mai a tātou au whai pese. Tala alo ia tātou wha moimoe le nia fiafi. Ya nao se tālo sanga vai e tu atu i tāwhatafa le pa ia o tātou kuleanga. Wha mole ono sa i maina i tātou tanga duenga lo fa so solo tu lava tātou pulo kalama e pe ona tō lau ina atu.
Ia whaifo I eini a tātou mea lofa, mori mai mo le fionga ia Patene Eneliko, ia ma le tātou pule anga. Ia ono sai lava se I o lava I lo o tau taimi o whaatūlanga ina, ia na whatua mori whaatasi mai lea whaatasi ma la o tau pespesenga I le neia fiafi, ia na o se tārsanga lea, ma le anganga whaalo alo tele tātou pule anga, ia ai alo maia, o tātou pespesenga I le neia fiafi, ma lo whaalo alo lava whaafitai.
whaafitai lau whionga le whaipule vise. Le lau foi oe whai mawhonga tau manmole o le whio mai o le whionga te teifono. Ai nane le mamalo le lau lau a whono. Ia man lava loa le tātua ua inga. Soaswani manai o tau whatua. Whaafitai le alofa muti vale le whionga ia Falaniko Eneliko. Ai nane foi le whio mai o le whionga Falaniko Petelo man pa ia o si o latu ua inga. Ia lau foi leo le tātua puleanga. Ia iona tānga ruenga i fia. Malo whaafitai o le mā ngā ruenga nea fiafi. O le whaasoloina leo le tātou whai ngā leo. Se taimi o nā whio mai leo le whionga i le manu le whale. Ia e sau noa uale a nganga whaafitai se mutu pala mo i o le whionga te whono ma le lau a whono. Nani foi tātou au whai ngā ruenga. Tu sai malo o tō wang le lei. Mai se le whai teu. Ia marse leni pa ia lele o tō au iai. Ia atu talo. Ia whamanuia le atua. Tumu mea o tau whangau ngauina, o ai soifua manoloina, ai ale atua ma le ngā ruenga. Ia, ma lia fōi sauranga, a maua lavang ia au kou pese i skairima, ia o mātang o fia fōi tātou a fiafi. Ia, soifua, ma ia manuia le tātou whamoemoe. O le lātu i lau whailau tusi le tū maule, ia pātere antu tātou mea lofa.
Ai. Ai. Sungan telea whaftai tele whaanoalo nei tūna whiawhi. Whai whoi oe whai mafonga tau monmole le whio mai le whio ngai a sista makerita. Suat sungat pule a onga. I tātou lau mua. A li ima tamai tai whai a onga se o lava i tātou walum whanau ma lo whaftai o ma lo le alofa. Whaftai lo tau sila i lau tau maftanga le whio ngai a pātele. Ingata i ono lo tau manatu i lau tau maftanga e maise o tau tamafa le nganga. Talo le i atu le whionga le malo le whale, tātou tamai pikpo, ma lavaloa tātou puleanga i a wha manuia le atua, whātu. Maise i a fuai le poto ma le atamai i alum whanau, i a ale tala inga o le tawina ngalo lo tātou ri o Yesu Keriso. Ia alo maia i a o tau pespesenga ma o tau whātu malie, i a wafoi le tātou maftanga nea fiafi. Ia e toe tatonu i olo pese whaatasi mai ai ma le whionga i a Pātele Eneliko. Ia nei foi a fiafi i lau sunga antelea, ia iai foi langona, ia o le mātou tatalo. Pe ona wala auru foi le atua i si outua a, tina i a koreti, ia iai foi le anganga wha mawhanawhana o le atua nea fiafi. Ia i lau sunga matpa ia o si o tātua au ainga, ia manuia le tātua fiafi.
Oh
Malo pese malo fonga binga le tua tato leoleoga ne ia fiafi. A mai al pese le tasi le anga mawalunga fasao malisi ya so mai la ia leo mtanga renga a lao mtanga renga fangsa mtanga renga lauli mtanga renga sailele. E a mata tato fata singa talo tato leoleoga fa vaenga ona mai a foi la ia lea fai atu le fa aftai fai ma le talo fai wai tato tutu la i mamaru patasi ai lea ma le falo lava fa aftai malolo sai. Oh
Ya dule nganga whaftain. Yes. Check. Molea dule nganga whaftain nei fiaf. Ia le au whainga luenga. Alongo mea le vai kala I ki yako mea. Le fionga le kai mua le whainga luenga. Mai se msengo whai pule ma whai tua I kusai ma lao kousau. Ngai a fiafi e ala I whainga leo le fionga ia pate le Falaniko mo pea le malosi. Ia mai se le whaatua tuautu. Ia uane ngā luenga ma le wao lo whenga iai ma le whainga luenga. Whaatea tfui le aonga maununga wasa o malisi. Lau sunga le ripule o Vector, ia mai se le malu lau mua I lau tau kusenga o whaiaonga, members and staff of Marist Fasao for your contribution to Father Eneliko, the former chaplain of the Fasao Marist. And we ask to continue your prayers, not just for Father Eneliko, as well as the priests and the clergy of our diocese, and pray that some of you may be interested in be a follower to the road to priesthood. O Kayao, tomorrow's Mass at 9 a.m. in the morning. When you part from here, and there is more food outside at the corner, and if it's not enough, continue on to McDonald. Just mention Father Andrew's name, then you will be on that account. Again, thank you very much. Malo whaatai, manguia le ngakui ainga, ya wala o whenga iai, soifua. Ile suafo le tama ma le alo ma le nganga pa ia. Sa o tu lai o tua ngai atu whafu ma le tātou malu. Tau sanga atu whamon ia tau lona no foia tātou mtanga ringa. A lao mtanga ringa whangsa. Mtanga ringa lo lii ia mai mtanga ringa. Sai lele tulunga ni a fiafi tātou amata mai a lao. So ai whangsa, so ai lo lii. So ai sai lele talitonu mātongo fie. Ai tai lima o tō pese tātou turi lawa taimi. Vamos, mole. Just in case you're my day ma kaya mo may abi ko. Hindi kiso ka pa fai. Uman na ko leo. May na ko na ko mo. Faya na ko. Tari tonu le amata tātou Leoleoga I vaenga le mtanga ringa a lau, whangasā lau lii masai lele. I le suafa e tamā ma le alo ma le ngang pa ia. Whaatai o lau lofo ma wanga leile tua nei tūlau le afiaf. Mātou whasila whaai whaa mtanga ringa, whaa puleanga. Ono Leoleoga, ono le seitasi fo I o saulanga I tonu puleanga. Tālo lo fio ia maia vi ingo le tua iei whaa ma whanwhananga. Le ngata pa I o ainga, le ngata koe lea.
o le matagaluega ma le puleaga tausaga atu i tatou matagaluega tatou fai faasolo ia o le tou avanua tāua lenei faatalofa ma faafeloa itu ai e paia ma waluga i nofo matagaluega e fā lenei afiafi le afio o se taulaga ia o susuani ma outou faitua paia le laulau afono tupu mai e matamali'i ia o tou avanua tāua lea fai ai la outou pesipesega ma leoleoga lenei afiafi ma le agaga faafetai.
ma le tele ma whāloalo. Boy whāturo le fio le sakara beta le lofa ma le ola balbal nei. Fio a pātele ma le malu tātou mtanga luenga. E a te kua se fese fiu bai kāla o lewa matu mahuta ma le whiunga pātele Eneliko. E le upe whai le lauia al matou nu. Fo akule le kaukai whapea. Whaaso le lau. Whaaso le lau. A ora so le lau. E mao popo le lauia i tonu le lau lea. Whape nāle ngalu wenga nuea. Whiunga pātele. Na te whapopo pōl matou mtanga luenga. Lala leo batu turai atu malafu ma le whāloalo tele. Se tau whai mai le mawhitanga tināle wharitua ma le mtanga luenga. Ia muri o lofo anga e ase lau la auria. Ma muri o lofo anga mo whiunga pātele. Wa tele ma whāloalo.
Whare o le kua e le ngei tu la reasu. Ia ngaku ia o le au le koe. Oko lau awa mua inga le maurunga mai pa ia lea. Ia pe mo iai ka maro pune ike la mai wanga. Ngaku lele wa uma ma samone fiong pakele. Lea koe ko whekalai mua ma samwanga koe nisi nga mua i manae. Ia warfa mo moe le ngei a piaki. Ngaku la ia. Ia wai ma ko whakulau. Le fio wharilo, Yesu i sakarameka le Eucharistia. Whakulau koe le pa ia o le manu o le kua matuleanga. Pio mai o lau fionga le kipou. Pio mai koe o lau fionga i. Sue kipou lau fionga mo signoro. Afi fio o sikaulanga. Ia le masenga koe la fionga ki a konga ma la ko whakua. Ia i kanyanga le pa ia i sunga whangainga ma la ko whakua. Ia o le mamanu a lea le kuleanga. Lele koe mamanu le iko le oe le pio mai o le kai whonga le kuleanga sa mo pango. Lau fionga le manu whare. Pa ia lama leo le afi fio lau a whonga mo whanga ka whare sipanu. Mo whanga ka ngalwenga sipanu ka kuleanga. E kawa ma ko whakulau le ngei a whiafi. Ia e mga kore so, ia, lau fionga. Pa ke pio ia, me soe atu ia, pa ia lofa ko ire. Me se fo ka kumafkanga, ia ngaku ia la mako kuri ala mako wale ngei aso ma whamu moe. Ngaku wa uma wa kau paku sa whamu moe fo ia ngei kanga wanga skeipi sola, ia wa fo ia whamu moe kuleanga pe ia opo. Ia ngei lama whiafi. Ia e whaile ia mai vai ma, sui fo ia ngei kanga wanga ma ngei. Ai karesia, ia ala kula fo impese. Ia o lela kau whaiaku ki ngā wanga. Ia ma ngei fo ia kanga wanga. Ia i se pale, ia e mese fo ia si afu. Ia e kau whaiaisa ma ko whamu moe le ngei whiafi.
Bluetooth disconnected. Bluetooth error. Ua ia te au le awa e tau wai, le mingao whaatau anga whau, ma le whaaloalo maualunga o mauaina le neitu la fiafi. Tali tonu o le tau a fiafi o tamari, au wale tu o le malo lana fionga ia pātele Eneliko. Se i tulou le saa pātele, tulou le fio whaanilo, ke riso Yesu lona no fuanga mau, la loi fo le maunga o le atua. Tai nane ele le sa, al pule anga sa mo pango lo na laumua, fatua ainga. O pa ia tau wee, pa ia tau papa, pa ia tau tupu, pa ia mamamanu, so mātou paolo, so mātou tau penga afa, alai malo fa atala le lei, ile mamanu lasi o ainga, au fai pese e ka le siam tanga luenga mo faina tātou, au fia e futiafu e tasi. Au ale tu on malo pātele, mātou te whaatula watu. Ae o le utangi e ina o tātou taimi. O le a papa aveloa se tau mawhainga al matanga luenga. Sa ilele yo na whale tolu. Sa ilele ma se whau ma whanga i tua. E tu atu ai so mātou tau au so mātou tuli. E mātou te so tino ai. Ia awale tu ala malo le fionga ia pātele wa tai tolu se manatu. Wa afia a toa pule anga. Ile malanga al maliu maleoti. Awale manua pātele. Au lei teimi, ia se tama whai mai ia le tina, ia pea foi ia le malo mato mtanga luenga. So mato alofa anga. Ia awale tu ala malo ia pātele. Liliu alu mai, se tama whai atu. Usu stato pesa. Ya, le pale. Ya. La ie wal pe au fa vai na fionga. Ya, sau dia fo ie. Te mapule se matum tanga luenga ya patele sangato. E fo ila na fionga ti akono. Ya sina seleni fa tauva. Ya, vai anele. Malumai le itu le o le pule tatu pule anga sa mo pangpango. Ya. Ai usi mai lo sisila mara mai moa. Se ilangi atu nei patunga. Ya wal tatu afia, fa time mo la no. Alo lawa mo tātou pe senga ni a fiafi, pe whamanatu atu, a tonu toi tai lua tātou pese, tātou whaasolonga, tātou pese ni
ia fiafi a tausaga atu faamolemole saoni mai matanga magaluega a manave matagaluega a fao a siri ma laeloa vailoa ma leone pe a maeʻa le tatou a faipese lo o sorry matagaluega a ua le pua fagatogo ma pagopago pe a maeʻa le tatou leoleoga le ia alau fagasā ma laulii ma sailele ma le faalolava faafetai.
fio whalino o Iesu Keriso i le sakramenta le Eukaristia. Tula i le awa mal whaaloalo na tu fo i whai alofo i le pai o tātou pureanga. Ia ve ia lo leo ma whunganga o mtanga luenga al whitngal pa ia o Iesu mai alao. Ia o alo whaanga moripo. Ia e le whaangaloina fo i le mawhtanga ma le fionga ia patele. Ia tele fo i o tausanga an tausia nei mtanga luenga. Ia whapelea. Ia tasi le whatofala inga ma le whautanga i le nei mtanga luenga. Ia wausta ia lava le polokalame o whata otu. Ia leua whatofa mau. Tulanga uma le pale ma le whaiteu. Mea uma ia leu ta ui uma i le afitala lea ma le ava ma le whaloan. Ia le amatou tau whai atu ma le matou pese muli. Moli atu ai o matou lo whaanga. Ia ai ale tua le malo le whionga ia patele. Whaftai.
tūlai ma le anganga mawalalu e watu ai le anganga whaftai, e pa ia mawalunga o tātou puleanga e mese mtanga ringa a lau, mtanga ringa whangasa, mtanga ringa laulii, ma le mtanga ringa sailele. Whiunga i o saulanga, whiunga ti a kono mo tō whaitua, sunga i whawhenga ma whaitua, laula wafono nofo mta whale tono o tō mtanga ringa, a watu ai le anganga whaftai ono vi ingo le tuare ni a whiafi, le ngata fo leo tulanga o teu funga la au, ma whai teu, ma se leni pa ia, i whamanuia le tua ia te o tau, whasi silanga a ta apet le ni a whiafi, lo maua tamoftanga i lo toanga i atu whafo, lo whafoi le tua pui pui le ala lea la o tau iuia, o le vi inga tamā, ma le alo ma le ngang pa ia. Ia whatasi le li i ma o tau, e lunga ia te o tau uma, whamanianga le tua tamā o le ona mana uma, le swafa tamā ma le alo, ma le nganga pa ia. Whaftai. Whamanumole tātou mtanga ringa aua, mtanga ringa le pua, mtanga ringa whangatongo, mtanga ringa pangpango, wa o la o tau taimi. So mai tua mtanga ringa a manave, mtanga ringa a whao, mtanga ringa a sili, mtanga ringa a malailoa, mtanga ringa a vailoa, mtanga ringa a leone. Whamanumole, whamama tātou pisa o malumalu, iwa lima, whamanumole so mai tua mtanga ringa futinga, mtanga ringa nuuli, mtanga ringa tāwhurunga, ma international, ma mtanga ringa ili. Se fulu lima, so mai tua, a whiunga ti a kono whai tua tātou puleanga. Sutasi lima, iana teimi leo le tātou senga o staulanga, a whao lau whautai. Tuli, ka whiri keu. Whirango foi o tō. Oua. Oua.
tātou leoleonga i le nei tūlao le afiafi, i le suafa e tamā, ma le alo ma le ngāng pa ia, whātai alo lofa maruanga leile tua, tālo ilo o fio le ngāng pa ia lea so soani mai, tanga ruenga le nei afiafi o fia ngai ai ma pespesenga ma vi ingo le tua, ina iai pia whama whanawhananga, le ngata i pa io ainga, o le anga ma le tanga ruenga, mātou taro lea latu Jesu Keriso, tātou lii, Amene. Watu le nganga whātai ma whāwhira ia tuai le pa ia maulungo tātum tangaruenga ua, le pua, whangatongo, ma pangapango, e whionga i o saulanga, e whionga ti akono, le ngata whoilea le au whangaruenga mauta whaitua, tai whono ma laula wā whono pa ia maulungo i autum tangaruenga, whāwhira ia tuai le ia whiafi, i ere tari tununga ma whaina amata la autu whaiteu, ia soa i roma vi ingo le tua, fa solo taitasi pese a leo fai pese ma tanga renga ma fa lava fa tai iai le tauwhinga o lea ua mai ona tauto le ala fua i le whaamoemoe o le so iai manu fo i le nea fiafi o naua. Pai fo isi lewa o lea fiafi. O paia whaale malo, paia whaale atunu. Ia matua le tu i le tua malantara le lei. Tulaunga le fio filo lo tatua li i whaola. I le sakala meta le eukaristia paia. Tulaunga le malu tapua i whatua inga. E fio aila na fionga le whaao le tatua puleanga sa mo pangpango. Fio Wai sunga i whawhiangainga mo nātou wharitua o te whātula watu. Pa ia lo tātou kuleanga i na whiola o whionga le tai whono, malau lau, ia tai ngangi. Au le nei tū lao le whiawhi, ia nā luatu savili, ma momoli atu le tala whaanoa noa i mtanga ruanga ua. Pai mai wa wala au le atua le whionga le o staulanga i a Patele Eneliko. O le ala nā lo mātou sa valivali mai le nea fiafi e mātou te o mai e tātou te whaanoa noa whatasi. Momoli mai se fungala au, i au ni la e tāpena i le sao le tātou ta māuala na whainga malanga i le nea fiafi. Pea leo sa mātou whamtalanga alu maia, te tau mawhai mai se laula au le nea mtanga luanga vai. Tau tātou. Nawa mautu watu se laula au ia ni teu fungala au e la e iai matapena i le sao lo tātou tama ia wala na whainga malanga ia sa mātou whamtalanga ia whaia lo tātou puleanga o le mea alofa lea mai lea whionga ia Patele Kelemete ma le whionga le tia kono ia lui ia ngapea le whionga le tia kono ia Eiken
ia malpai o le nei mtanga luenga ia e momoli atu ai o mātou o lo whaanga. Ia tāwhi mala le atua le whainga malanga le awhionga le o staulanga ia manuia toi taimi o le nei awhiafi.
te mine le mtanga ringa le pua, pe a whai wa inei mtanga ringa le pua. Ia ali ai, ia sauni mai tātou i pangpangu, whamul mole. Ia mai a pangpango, ia so mai tua, ia whangatongo, ma wharu lau whaftai.
kau whai ea se whamkaranga. O le kākarenga ngei e se haka Iosef o whai ngarwenga I whangkonga. O soaman manu whai pipor pureanga sa moa papanga. Le fiore whionga ia pakere yonge o kelea. Ioaila ma whionga I soa kau. Whionga ia pakere mei kowiku. Ngā kairere whionga le whionga ke kei whonga le senga ki a konga le whionga e maa. Ia malaki kim, man whakua. Io e koi ora whai ngarwenga ma whakua. E ngā kairea, ma io e kalesia mai whangaaru kurei whakonga. E io aere kalesia international. E I mori se o makalo whanga le whionga. Ia pakere ngiriko o kua le malo le so. Lea ka whai aku ka ngarwenga sa ako Iosef o whai ngarwenga. Te lau la au ngei. Me kau kua Iesu kua mau. Maria, Maria, no, ma le la au ngea si a Iesu.
Whawhkai. Ia, malo whawhtai. Talinga I whia whanongo pēr le siu whonga mālia o tātou pespesenga ne whiafi. Ia toi taitasi lava tōtou awanua ne whiafi. Ia langa leo tāpena maina isi a tātou tanga ruenga mani whaalon tele.
whaafitai te le whangtongo, whaafitai le whaaloalo ma le alofa mai tātou mawhitanga nea fiafi. Ia, vea fwoi ni ia manoa e mori eile nganga whaafitai ma whaamalo le pa i. Nā fio le fionga pāteri ke mete ma asalemo, tai nane fwoi le au whai ngā luenga mo lātou whatua, fionga i tai whono a meso tātou ai ngau whai pese, ma lo whaafitai la auto vivi inga nea fiafi. Ni wane fwoi le tu le fionga pāteri sa lesi, sunga le whaafengainga ma whatua, tai pese ma tātou ai ngau whai pese, ka ma lo whaafitai. Mai whangtongo, fionga pāteri Maiko ma pāteri Ioane, le fionga ti akono malaki timu ma whatua, fionga fo te pese ma lau afono, ia ma lo whaaftai, le nganga fia ma le nganga whaaftai, ia whaalongolongo pei o tau si ufonga mali e ta don le nganga, ia o lo whaalongolongo ma pese whaatasi mai fo le nganga o le fionga pātele, tu sai ma tātou vivi inga nea fiafi, o le vi inga le tamā ma le ano ma le nganga pa ia, pe o le vi inga sai le mtanga, wha pe foion po nei ma sa uma, whaavau, whaavaulava, ia lo iele whaasisilanga tātou au ainga o lo mwhai o sa pespese ni nea fiafi, ia lo iele tātou tau mawhitanga i whafo, ia pe atu tātou whaatisinga nea fiafi ma lo nganga whaaloalo, ia whaatasi lea li i mo tou, lunga ia te o tou whamnianga lea tua o le eona le mana uma, i le swafar ta maa ma le alo, ma le nganga pa ia, tai.
fiofi mali mai le sale na do songe i le tui si fo watu le fatu lima mal fatalofa fa malo fo le sa ile langa wa yai tu ta penanga ni yas ya wanga la io le sonne lofa tele ya pa tele Eneliko ya ina ya tu o tu fala tala fa unga ya ona tele tu ta penanga ta pena ai fatalo fatu le songe le fioai le fionga le suia pico nunga ya pa televiani fioai foi le fa lotu sil da tu pulanga le fionga le chancellor ya fioaf ya fio o staulanga o ai foi pakke le foi le o fionga ya pa tele Ralph ya ai tai nane le paia le senga o ti akono sula o fainga venga stofia le tua mo fol tua ia tai nane le malosi ia o tanto sone le nofo am tanga venga le fio ai o tamali o tapau to fa le polo fa la o fa le tua mataus ia tai nane le tupulanga la vaoa o le tanto sone sifo o leo o to mai e fa ali le to valvale lofa e tu sai mala o to maftanga me le fionga ia pa tele Eneliko ia o la o to wa no le nei pule lava o to pe lua i tu la ia pule lava o to teimi al to sone ia a uma foi o lo ia foi le tu la fa le ba beao ia to o mai foi la le to fa wow ia ai alo loe saungi la o to fa moe ia mo le no fanga le fionga pa tele lang mo foi le fa ma fananga i ainga ia mai se le fionga le pipo ma le malu le tanto puleanga sa mo pang i le suafo le tama mo le ano mo le nganga pa ia amen.
Nei fōr kāo whina o ia mai lava i le laki se i o i le naro langi mai lava i moanga sausau se a paia ku maunga wā kofuri o ka oko. Iei leo kāo whina nā le kore o iei se whamaranga. Oko ia o se ako mo. O iei ngō whakulou le fio whariro Iesu. Rona whianga mamaru i rona tino whasakramenta. Ulo malapa. Arwa lau kaya le fua le fionga le pakele Eneliko Siliako Auva'a lele wa malepe pakele sa vaya i kuleama sa moa pompanga. Kanofa lele wa malepe fale le nganga sa vaya i ai na fia i kukele mai kukaulangi. Ngangi lupe falele mo kaulanga pe fua ai. Kanofa lele wa faia se paso ko kukoa sa fala ngolamo ye kalwe kala uskaulanga. Al kumai ko marmau kala uskaulanga. Yai kau fima, sa mimo nge yasu. Lea ia kari komo nge imu kanga wenga wa fao, maria o tinari lo sadio. Wai alao le kua le nganga, nana fionga le komo. Papele sa tau kalama, ma mbangu wale pa ilu, kaiti wale fa na sulopo le fa kumoe. Pa kuara lang le leo, leanga i le mamai sisida le. Ma ni kuwa kanga wenga lai fi mai fioma ya paketio. Ma kausu kanga wenga ya fao. Ma via le tinari lo sadio. Foi le suma le fenenga ya malu ma kua. Le fiatu le fioma le telefono ma le malu le taresia ya fao. Le ana le mama tinari wenga sa soso ka wau ka aus ka ulama. Na fioma ya paketio le ala lea. La kaupa ya kwai ni kanga wenga. Será algo que para ver loco, muy poco. Igual más ganas de tener ella, yo me apagué el tío, me lo uso a su palama. Leo que fa mangaba y me dio. La ula leo que tengo mai. Y el rico por tan albeno. Ya ahora hablaba con mi amor y pues me café María y papua. Así es subo, me le fallo y lo puro cacorí. Kaya makani Maria i sabiri ya ifo i manae on tana wena Maria tinalo se dio keo ka pegai se la au o manae Maria ni la au ya na mago se lengi ka o wapo ya wata ko ni aso pa ke pio no Maria la uskaulama takalo pa pa kuwa yo ko se komandi ko para pa ya le sama ku Leoleoga mo mai ko kalam ya lava ko e Maria ya skemi o pa ko no ma ko pa kai
mele ya o le lau au lea wa mako Sauniga ke fia ya lawa fionga pakele Eneliko ya mo aku or por caso kafkau or por caso ya ka o ke me barau mele kua ya kia la mako mapalama ke kus ya va kai por la boa mai o por kusi ko wa ngai ia e fa mo aku le di o me o mo ko mu ia kia ia fa mo no i lo swa ko ia u lo ia le fio Yesu lo ko fa lino u lo fo i le mal pa ia ia le anga sa mo ko pang wo u la ia i lo fa lo alo mo wa ko kel pa ia o ma fo ma ka mo ori foi e fa nga ka ia le a fio le fio mai a pa ke le rao so mona ele nga ka ilea kai fongo ia mo le mango ka fale fia o Yesu le tupu i malai loa moli o mako walo faanga ma o mako saa te pinga po e whainga ka le ku malo le fionga ia pa ke le ngiliko o le sa whaima la vea i foi le fionga ia pa ke le rao ia i le kemi e mo mi ai le sosuangi lo laua whasoa ia e meise i foi upu maola inga pi ngalo po ia le tua leo kula ia i le ala manfalo au kau ia mawhailo se mako me lau la au ia e mese foi te ia ia po se mako sosoangi mai foi ni ia piafi a lea la fau mai ale ia afu man lau la au ia e ao mako o mo ngā lofa ia mau mako saa pe pinga ia e ai se mako kāna lenga la kiki Yesu tu lai lo mori aku le ke pus ya aku ko ia lo fa anga ko el mako pa kele ya rauso mona male o fu kai fongo foi male ta fale pio se mako kāna lenga ia lo fa ngia le ko ya le malanga pa kele ni dito le langi ia fa pe nga ia talo mai mo ka ko mo pe ni la langi le ku mawai ia ai pai ka sanga ni dito mo ka ko ia wa ka ko kele mai lol me o ia ai ma ku ia kele ia ngia pia ia ai a ko ia ka ko Sauniga pa tai
Sema que a bono falcua, tu ma fa pegar na programa na falcua. Ganhei. Mari foi lá uma vez. O que ele estava vendo. A vez ele viu que fogo quando não foi. Levava o fio o vai com o cabelo. Para o lobo solo de capite. O bom dia para o baú. O lá que não sabe de rua. Agora ele não se podia, ele baixava de lá que ya lo hago para el o la fiaba ya para ya se pongo que o se bombi a se usa para el ese programa o confirma y pues vaya por lo que la verdad de que la o vai que se chama no vai dizer que não ya vai ser vai da música para que pura programa Leva de povo. Mayava ai kai ngange o fofonga o ngia fiafi o mkanga luenga i fia o ka kusonge mai sifo o le me mongia la o ko mafala si ka mo lo ko si mai le ai o lewa fa dia la o ko lo fa vale vale la o ko mafkanga mo le fionga ya pa ke le ngeli sila le fionga le pipo ya kai ngange le ainga o skaulang Pionga ya pe kelo mal pa yo ainga ka ngangel pa ia mal maulung ngol pulang yo kafa fia ya lewo ko lau sa e ala le lau au e ala fa keu o ia konga o ko kala ai mai sio seleng e wo lo ko le ka fia la bang mea a wa ve ma moli mau la o ko mafkanga le lei a fai foi nga yang fa le kongu wa mangalo o ko ya ngeliko a o la o ko mafkanga o lewa mo limau lewa malo la fa aliani le siri o mai a vele fa ka fai kaulanga ka kalo e pele pi po ma la was kaulanga a wa se manguia mal pa ia maulunga ia o ka ku songi e fai ka langa o lo fiole fionga su ia pi po ia e mai se le fai la ku siri o ta tu kulanga o fiango ia pa ke le pio lo fa mai lo nga foi a fio mai ai le fionga le mal le fale ke kai fongol kulanga sa mo pang ia ua malo le whaeaea, ia ua malo le si whaaka mali, ia o le a si le tua, ia ai whainga kele maria kele kousi fonga, ua koe anga malanga lunga fōa le mako ngofo ai, i le pese o Ralph ai le iang kou pese whai, ia au si fonga maria, ia o le a kiwai, ma ka penga nga ia fiaf, ai a umar kou pese kasi, whakatkari mila le kua, e maua fo i le avangoa, le isi keibio le fiafi ngei, ia o la vaku le avangoa mo lau kou pese kasi, whafkaiaku i whai pese, ia e maise ka kou mafkang, ia ma lo fo i leong sa i mkanga ruenga lo fol mai, langa ua sopol vaanga le ilumaku, ia e le a whainga o ka kou lama me whai ngei, ia manguia le whamui moe makoenga, whamanguia le antua, ia kariwaku i whangua maainga whaftai.
te mā male alu male nganga pa ia. I risoe mātou te ipu whāwhata iatu ia te oe. Nunga le whamanuianga lea tua ia te uta uma le suafo le te mā male alu male nganga pa ia. Amen. Ia, whāwhatai. Bluetooth connected. Bluetooth disconnected. Bluetooth error.
Ia, o ke kongu leua, whawhale maia, i o kātou mkanga luenga he. Tolu, pe o nātou whainga i tātou pulokalame le nei a fiafi. Ia whio mai ma tala mai ao, i o le i kua ingasāng, i o i ki a kongo ma whalitua le, ma lau whainga luenga ma whalitua, ia te inanen pa i o lau a whono mtanga luenga e fia, ia ma le loa loa, ia o le tātou mtanga luenga leua i tonu le tātou manu nei, ia o whamoe lava i o le i tūlā le tātou pespesenga ai ona o lewa sopo tātou taimi ia e le a whainga pespese pea se i o tō vai ia ona mātou longo mai leo le tātou taimi ai o le a amata le tātou Sauniga ia ona whaasolo ai lola leo la o tō pespesenga ia e pule lava o tō le whaanga solonga i le suafo le tamā ma le alo ma le nganga pa ia ita ia lau whanau le nei afiafi le atua o mātou o mai e whaaleo ma vivi i pēi la o fio. Ia e mai se le mōlinga atu le ngango le tamā le fio ngai a pātene. Mauano na no fuanga mau le lango. O mai a vi inga whaatele le whaatua tua ia maso mātou manuia o no Jesu Keriso le tātou wali. Amen. Ia manuia le ngātu le tātou pespesenga.
malu le fale, malu le valeo le ale sa mo kompanga, ia e meso nei po o mauarunga. Ia e le manatu le fiafi, mātou te le toi se sofa ina ni anga o tai lafu pe toi tā whalangi sa sau na fua iau. A wā o langi tafa malangi solo, o langi fati malangi ngasa, o leo mafuri a marmala, o a malini a fati ngasa. Pei tai po ia male mauarunga o le nei po, ia tauia ina mātou whape atu, ia nunu la ia, ia ina tau o tau fia, o le latu o nama tausi lea, o wā, to e Sauniga o le tātou tamā. Ia petai o tūlai e whaaleo, whai mawhungaanga o le mātou tamā, o le mātou tina, tei nane fo'i nei whai whiau o lo tausia mātou le nei vai tau, fionga ia pātele maiko ma Ioane, ia le fo'o maua tala o tua tali mai so mātou tamā ia pātele tau whinu, ia mātou te fia ofo alofo fo'i, ia ala i si laura au, ia awale, ne fiafi ma le tātou whamoemoe wā toi Sauniga o le tātou tamā. Ia, o iei le laura au, Saunia le, tanga luenga nuri, ia e ofo alofo ai, whai ngā malanga le fionga ia pātele le riku. Ia o nisi tau o le matu o whaama, ia o tuina I tomo le tau tusi, ia e pelawa o iai ne fiafi, ia whao atu le. Ia wā uma whoi o na iai le matu kiusanga pe o na iai le, pe o whola ele whinangalo le komiti mai nā tau uma sa whaia nepo kalama, ia pe o na whao mai teimo mua, le afe tāla nei tāna wema. Ia, whao mātou lo whaanga, e ala I nei pesa sena, ia o Sauniga lau whi pesa, ma le wha alo whaftai.
telo le pa ia o ainga fionga yo staulanga fa leo le nganga fa tai ma le fa malo le pa ia maulunga o tanto sone le pa ia maulunga i le ainga o staulanga le besenga o tia kono mo lantu fletua sunga i fa fenga mo lantu fletua tai fono ma le no fa la e fia ai le ngata le ma ve se ese au fai pese au talavou ia ma le fa le laula au ai le ngata lea ia o tala fu le tonga pa ia fai mtala ma ftanga ma le fionga le staulanga le ngata lea o le seleni mo to ma au ia ia fa penga fa manguia le ko lo ko wanga le ma le fionga ia pakeli ia nga fai wele sa ma ko fa makalanga ia ka ko ke ka ma vai ia ka ko filo i tai au le taulanga pa ia i le iva i tai au ia fai le fale la wasinga wala na fionga ia la tātou whai, ia tātou te tanga. Ia la walo o lofa maluanga le leile atu alo mātou te mā, o maia fo isi tasi o sone i la lātou pespesenga me vivienga, e mātou te langiina sa afi i foi i mawhitanga ma le fionga leo staulanga. E ne e fia la mātou ta api o mātou ainga, i meolo mātou nana fwai. Tuli loa ina i mātou i la o fio to numal manuia fo i le viinga i ante oi, o la mātou te talo lea malolenga o no Yesu Kariso lo mātou wali i. Ia fatasi le mautou ia lunga ia tau malava fa mianga le tu mamana le tama le alo malenga pai alo fa tai ai da
Amen.